Cekernya gede banget. Hari ini aku buat ceker mercon. Ini tuh rasanya enak dan cara buatnya juga gampang banget guys. Pertama cekernya di presto dulu biar agak lembut. Terus cabenya aku rebus dulu baru dichopper. Dan bawangnya aku blender terpisah guys. Nah ini tinggal ditumis sampai matang. Terus masukin juga cabai halusnya. Tambahkan serai geprek dan daun jeruk. Lalu tambahkan garam, kaldu jamur, sama gula pasir. Cekernya juga dimasukin. Ini tinggal diaduk sampai bumbunya tercampur merata guys. Lalu masak sebentar dan ceker merconnya siap untuk disajikan. Jadi jangan lupa kalian juga recook di rumah. Guys, hari ini mau makan ceker mercon. Sumpah udah lama banget gak makan ceker guys. Kalau makan ceker ini wajib makan pakai nasi biar kenyang guys. Lihat cekernya guys, aduh mantap banget. Bismillah. Wow, parah enak banget coy. Cekernya gede banget.